Za 8:33 le TV7 didiƒe dɔwɔƒea eke mixɔ fia yi miaƒe aƒemetɔ nyitsɔ ƒe dɔe. Miawo gasɔ gbe ɖe miaƒe dziƒe nukpɔmɔwo bena míate ŋu awɔ aƒenefa ƒe wɔna ya wòadze fia to adze gato ke mede akpe na mi ɖe ale yi ko mitsɔna dzo ɖe mission ya ŋuti mi dona vevie ŋuti wònɔna vevie ɖe na mia mi ede eƒe akpe na mi ke egbea me míame kɔdza nɔ mia gbɔ madze gɔme kple foto apɔstolo wogodo bena wozɔ Yo. Aƒemetɔ Ole. Nyitsɔ ƒe dɔ Tɔnyi sɔ. Edɔa me ɖe? Oh, ekata mi fɔ nyuie ɖe. Mi fɔ nyuie ɖea? Aƒea me fa? Aƒea me tsã fɔ. Akpe. Aƒea me fa. Ya. Mawɔ mɔnukpɔkpɔ ya ma do gbe na nye aƒe, srɔ̃nye kple vinyewo kple ame yiwo katã kpɔna mí le míaƒe kɔme eye wova míaƒe aƒeme nyi sɔ bena yewohiã toƒoɖoa. Ke woanɔ to dzi. Toƒoɖo ya etawo sugbɔ wu nye ata nye ɖeka. Ke woanɔ to dzi va nɔ ekpɔm gasiagame. Ne woakpɔ mí, woawo ŋutɔ akpɔe loo. Yo. Akpe. Nyanɔ, wezɔ. Yo. Aƒenɔ Shikpe Aku Vicky. Wezɔ. Yo. Aƒemetɔ. Efɔ. Nyitsɔ ƒe dɔ. Dɔ nyitsɔ. Nyatɔ ɖe. Efɔ. Yo, aƒea me fae. Aƒea me fa. Yo, akpe Míada kaka. akpe ɖe Mawu. Yo. Medo gbe ne ame yiwo katã le mía kpɔm le zã ya mea be nu yiwo ke míagblɔa, Mawu ne gbugbɔe gblɔ na ame ɖe hena ɖɔɖɔɖo, hena ŋutifafa, hena aƒe ɖe be fafa lo. Akpe. Zabina. Ne. Agbetɔ ɖe. Ame sia ame alhamdulilayi. Wofɔ keke Ame wɔ. sia ame wofɔ nyuie. Baba ɖe. Baba wofɔ nyuie ɖe lo. Meda akpe na Mawu. Gake me tabaski le dzi ya. Tabaskia tɔ ƒe mi na dzia. Wute me. Ma fia mi. Ma ba sɔ mi ɖo funu. Mɔ salam na míatɔ musulmiwo kpata, mɔ salam na ame sia ame. Ame sia ame fɔ nyuie le waba home am da akpe. Ntsa míatsa mi fɔ le fi alhamdulilayi. Adia ke mi do go le zangi la nisɔa. Adia sefia. Ebe míabe émission a edzra eba home ɖo gbogbo ɖe. Akpe. Ta ŋgbatrɔ le ɖo ŋku dzi ne ame kpɔtɔewo tsɔ bena menye be woanye ekpɔlawo, woanye eselawo, woanye dziwɔlawo. Mawu ba kpe ɖe mía ŋuti ne míase míasɔ do dɔwɔwɔ me loo. Ŋdogbe na ame sia ame. Akpe. Eya dzi ma nɔ adze apɔstolo gbɔ. Eye ne ɖe ya gblɔ gblɔ zikpui megbea. Aleke xɔ fia yi? Efia aƒenye me tɔ. Oli. Evinyawo li. Wofɔ. Menyi tsɔ ɖe ema. Nyitsɔ. Nyitsɔ blala gbe ema. Ee. Eyo nye hã ɖe. Eyo nye menɔ anyi ɖe agbongla be zikpuia dzia. Ee. Mawɔ agbongla be nu. Yes. Mazã mɔkpɔkpɔe mada akpe ne Christian membe hamea be dzikpɔla kple eɖola apostolo Dr. Seth Kofi Ameɖetɔ. Ame nye etɔ nam ye egbɔ meganɔ xɔtutu ɖo de Biblia school egbɔ hafi va zu Mawu dɔwɔla. Mada akpe nɛ ɖe edɔ gã yi ke ko eya kple eƒe agbonglawo, eƒe pastɔwo, hamea katã, hadzihawo wonɔ anyi wɔ nyitsɔ. Memi ɖe agbe ko va yia, mele akpe dam na wo. Nyemeŋlɔ be du fiawo, míaƒe fiawo wonɔ zi me nyitsɔa vɔvɔ̃ koe ɖom. Ko atɔgbu yiwo katã va ko wobo ko wobo ya gbɔ ko aƒetɔ eƒe wovi gado go fia. Mezã mɔkpɔkpɔe magblɔ na wo akpe na wo eye nyemeŋlɔ be ame yiwo katã dze ɖela, ɖela li, Dian yome, etɔa kple eƒe ƒomewo katã kple vinye Hale, ame yiwo katã dze hã yomea, meda akpe na wo katã be ne mímekpɔ mɔkpɔkpɔ ge ɖe wo dzi aƒeme be akpe na wo hã oa, ne koklo nya akpa tɔ tsɔ vɔfɔme ku ɖe agbe ŋdi vɔfɔme koa, ne woxɔe be míle akpe dam loo, míazɔ dzo. Akpe ke nye ŋutɔ menɔ mia gbɔa, nye tsã mi gã aƒeli. Megbe mada akpe na ame yiwo tɔxɛ ko émission ya wɔ nane le woƒe agbe me alo woƒe srɔ̃ƒewoa, ma ada akpe na mi tɔxɛ. Miaxlɔ̃ na ame kpɔtɔewo hã be nane le afi aɖe, nu nyui ɖe le afi aɖe, ne wote gogo mi koa, ah, eye minya, eye vie miawo hã mikpɔa, mia ame kple wo loo. Ke egbea, etanya ka ŋuti mía ade ŋugble tso enye be eva ɖo mía gbɔ be esrɔ̃ɖela yeye ɖewo lia, wo kple woƒe srɔ̃ɖeƒea kple gbɔgbɔmenyawoa ele fu ɖem vie ɖe. Kɔ mía ade asi me kpɔ bena ɖe nu ka wòana hã. Ye ko nye be míabe egbɔdɔdɔ be nyawo le esrɔ̃ƒe kple gbedodoɖa ƒe nyawo ɖe aleke wòɖo la nɔ. Ame ɖe be abe ya ye ŋutsua be yeanɔ Mawu ƒe ŋkumea, nyɔnua be yehiãe. Gake nyɔnua be wò be yeasu retire ne yeawɔ ŋutitsidɔa, ŋutsua be yehiãe. Leke wɔna ma ate ŋu míate ŋu azi ɖe le atsu kple asi dome hã? Eye evelia, egbea fia míkpɔ be fashion vovovo le toto le gbɔdɔdɔ alo ŋutsu kple nyɔnu be anyimɔmlɔ mea, fashion vovovo le toto. Ɖe sia ɖee esrɔ̃tɔ ɖo la wɔ vevitɔ Kristotɔ, Kristotɔ srɔ̃ɖelawoa ɖee ɖe sia ɖe woɖo la wɔ hã. Ye ŋuti mía ade ŋugble to. Ne be esrɔ̃ɖelawoa, menye Kristotɔwo srɔ̃ɖelawo ko. Ame yiwo ɖe srɔ̃ le Islam ƒe sea nu kple ame yiwo ɖe srɔ̃ le Mawu ƒe sea nua hã. Ye ema nya gblɔ ma elabe mi gblɔ xexea koa mi aƒe ne fa ke míatɔ mɔsenetɔwo hã le mía dome, míatɔ ʋeawo hã li, maliawo hã li, ame sia ame le mía dome koa. Ke mebia etoɖoɖo nyui na mi loo. Fodo. Agbe. Ne wole gbɔ gbɔgbɔme be nyawo le atsu kple asi dome ɖe alo gbɔgbɔme be nyawo le eha ɖe me ɖe, egɔmesese ka míate ŋu atsɔ nɛ? Gbɔgbɔme be nyawoa, edziedzia edena kagba kple míabe wɔla. Ne wobe gbɔgbɔme be nyawo kɔa, edena kagba kple míabe wɔla. Ame ɖewoa, woabe nusesewo eye enu yiwo ke le vivime womekpɔna o. Enu yiwo womekpɔna gba kple ŋkuwo oa, woawoe nye gbɔgbɔme be nuwo. Vɔ eyi míawo hã, mía amegbetɔa le Biblia be nusɔsrɔ̃ nu gba kple enunya deŋkɔwo nuwo kpɔ bena amegbetɔa menye ŋutilã ɖeka koe o. Ŋɖe hã kpe ɖe eŋuti. Enu yiwo kpe ɖe eŋuti nye gbɔgbɔ kpakple luʋɔ. Ale bena eyi míawo ŋutɔ míenye gbɔgbɔ, luʋɔ kple ŋutilã ta, ne mí míawo ŋutɔ mígbe de ka gba kple enu yiwo mekpɔna o, enu yiwo le vivime vɔ kɔa, mígblɔna bena míle wɔ gbɔgbɔme be ŋutidɔ. Eye le Kristotɔwo gbɔa, ne wobe gbɔgbɔme kɔa, anya be de ka gba kple Mawu gba kple Yesu Kristo. Ele ame yiwo nɔna dekɔnu be nuwo gbɔ hã ede ka gba kple tɔgbuiwo gba kple tɔwo kple tɔwo katã. Ɔka gbɔgbɔme be akpa dzia eye wa. Eye yɔ tɔgbuiwo fia kɔme nɔ fia do go na tɔgbui hungbotɔ kple lome be eʋe fiawo katã. Daviki, ele gbɔgbɔme be nya fodo ka akpa ɖe nɛ eka ye le asiwò kɔkɔe. Amegbetɔ ŋutilã, luʋɔ kple gbɔgbɔ ye wònye. Ŋutilã ɖeke mate ŋu anɔ ye ŋutɔ be kpɔkplɔ te nenye be gbɔgbɔ mekplɔe o. Eye gbɔgbɔ yi ke etsɔ ɖokuiwò de asi na ye kplɔna ame. Abe Kristotɔwoa, Mawu be gbɔgbɔ ye kplɔna wo. Ne nye Kristotɔ kɔ nanya be yetsɔ ɖokui de asi na Mawu be gbɔgbɔ, yetsɔ ɖokui de asi na gbɔgbɔ kɔkɔe. Eye ame sia ame ɖo nu ɖe subɔna. Enu ya ke etsɔ ɖokuiwò de asi na, enu makpɔ kple ŋku eye nye gbɔgbɔa, ye be kpɔkplɔ te ye ɖo la nɔ. Akpe. Damina, nya gbɔ ne le gblɔ gbɔgbɔ be nya ɖe, nu ka ŋuti wole ƒoƒo tso alo nu ka dzi wodzra tɔ asi o? Tsami gã da akpe. Eye ko ye dada yi ku fofonye gblɔ sã. Vɔa vovototo ke le eme enyi bena alo eho masɔ gblɔe bena ne tɔ bena wobe yeatsi Mawu be ŋkumea, ŋutilã ehiã nuɖuɖu. Vɔa ne nuke le mewò enyi gbɔgbɔa, etsã hiã Mawu ƒe nya alo ehiã Mawu be ŋɖe ke la te ŋu kpe ɖe eŋuti alo wodzi be yeate gogo Mawu gbɔgbɔmea hiã le ho Ehiã nuɖuɖu. Ɛhɛn wòle se gɔmea. Donc wola kpɔ gbɔ nye bena ga ɖe me ya lea, adzi be yeatete gogo nu kewo le subɔa. Atete gogo nene be nu. Wola ho wola ɖe ati le enu ke. Ŋutilã be nuwo ŋuti. Ana nuɖuɖu nukɔ nu ke la nyi gbɔgbɔ alo luʋɔ wa nu ke la nyia. Ɛhɛn ewa ma sɔ gblɔ nene se me. Aha wo tame nɔna nye klo na kuku ɖe. Ke apostolo. Aha egbea wozu nye fia gbe agbenugla meli o koa. Abe hame fofo, hame tatɔ kple nufiala. Ne wole gbɔgbɔ be nyawo gblɔ ɖe, nu ka dzo le dzi la tɔ asi o. Wogblɔ ɖewo vɔ. Gbã kpɔ be ne yɔ nyati be gbɔgbɔ kple ŋutilã, enye nunogoe ke ne míaƒom le ŋuti mate kɔ gaƒoƒo ɖeka o. Gba gbɔgbɔ be akpa ka gblɔm nèle o. Gbɔgbɔwo li vovo. Gbɔgbɔ nyui li hafi gbɔgbɔ vɔ̃ hã li. Va yi ɖe gbɔgbɔ me alo ayi gblɔ gbɔgbɔ me nyawoa, enye nya bubu kura le wo ɖokui si. Vɔ nenye be míaƒo nu ko ku ɖe ame aɖe yi ke be yeawɔ nubabla, yeawɔ ŋutitsidɔ, míawɔ ŋutitsidɔ mefia be ne be atsi ŋdɔ koe nye gege ɖe gbɔgbɔ me o. Ame aɖewo hã li yi ke wobe subɔsubɔa, wome nu bla ge vɔ woge ɖe gbɔgbɔ me. Ame aɖewo li wonye trɔ̃subɔlawo, womebla nu vɔ woge ɖe gbɔgbɔ me. Eya se le fia. Nye ŋutɔ le fiafia ne nye memu bla hã o, ne mage ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe me, kɔkɔe ne yɔm fua, ne metɔ gbɔgbɔ me hawo dzidzi ko mage ɖe gbɔgbɔ me. Gake ne wobe woaƒo nu ku ɖe nubabla abe aleke danye vɔ gblɔe, fonya hã gblɔe ene, eye dami nagate gbe ɖe edzia, ne ame le nu blama, ewɔnɛ be ŋutilã gbɔdzɔna. Ŋutilã gbɔdzɔna. Vɔ ne ŋutilã va gbɔdzɔgbɔdzɔ ye ga wa me nyɔnua be ye hiã ne ŋutsua, ene me nya wɔwɔ ame ɖeka ɖi ge le wo dome. Elabe nu ya ne dona go le mia ŋutsu ŋutia, eʋue. Vɔ nyɔnu aɖewo lia ɖeka ko xɔna, eɖewo lia evewo xɔna, eɖewo lia gblɔ ge yeaxɔ ame etɔ̃ le zã ma ɖeka me. Ye wowɔ ɖeka ɖeka flɔ dzɔdzɔmewo le vovovo. Kaka wodze asi le ya ŋutia, ya eɖe ɖeka to wo xoxo. Kaka wobe va alia ege ɖe evelia me. Hafi ŋutsua na ya fɔ nage ege ɖe etɔ̃lia me ebe su ne ye yeamlɔ anyi yeadɔ alɔ̃. Kaka ame aɖewo lia, ye wodze asi tre nuteƒewo kaka mekpɔ naneke haɖo fiafia o safli de ʋɔtrɔ be ya. Meɖo ɖo gbɔgbɔ fi ɖeke o. Kaka kaka ŋua ŋutsua ŋu atsi kɔ ne ɖiɖi te nu. Kaka wɔ be ya nu mewɔ gea hafi nyɔnua tɔ la va va la eɖo trɔ ga ɖe me. Fifie na ame ŋutsu ma va be ye be abla ŋu me ŋu tsi kɔ na ame le ʋu me ne. Ye va be nye tsɔtsitɔ xɔsetɔ ye be ado gbe ɖa be ye be dɔƒe ɖa li ke ne ye yeakɔ ebe ƒome de asi ne Mawu. Ye wòle mla ŋkeke ame tɔ̃. Ye ko ŋkeke evelia gbe ko nyɔnua be ne dɔ ye gbɔa, problem la le afi ma. Le Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔa me, ne xlẽ ta ame adrea, tso le kpikpi gbã va se ɖe ame adrea, egblɔ ne mí bena hafi ne ame aɖe yi ke ebe yeado gbe ɖa awɔ nubabla, wo kple srɔ̃wo negblɔe. Ye wo ne wɔe vɔ ko la, wo ne gawɔ ɖeka. Fi ma menye be wo ne wɔ ɖeka be dzre wɔm wole o, aleke ɖe ne gblɔm wole o. Gbɔdɔdɔ be nya ye. Eta ne míawo mídza wɔ nua, míwɔna wa ke míwɔna Greek, awɔ Greece, awɔ Hebrew, awɔ nuwo katã se nya yi gblɔm ma me. Ale wo traduit nua hã nase gɔme. Ese me nefia. Donc enya yi gblɔm Apostle Paul aɖaŋu ɖom wòle ma. Abena le Korinthe hamea mea, nyɔnu aɖewo va kɔ fi va kɔ wɔ gbagbãƒe alo ƒle kaluba kɔ tuna ʋɔ ne ŋutsuwo. Ne nu vi ɖe kɔa, mle bla nu le gbɔgbɔ me. Nye da, wo dza dɔ ku mo. Wo dza dɔ ku mo. Ya Apostle Paul va le gbɔgblɔm ne be no. Eŋu ɖo la nye anɔ gbɔgblɔ se ne miame evea. Ŋutsu hã la nya, nyɔnu hã la nya. Menye wo le atso koa, ne zã do be yeadɔ gbɔ koa, be ye mla mo. Ye ge ɖe gbɔgbɔ mo. Ta fi ma, ye ma ɖe gɔma nenema. Gake nu be gbɔgbɔ me nɔnɔ bubua, ne be nya va míagblɔe hã lo. Yo, eh, Fodo, megatrɔ va gbɔwò ke. Tsamigã. Ne wole gblɔ kafla ŋutsu kple nyɔnu be anyimɔmlɔ ɖe, ya ɖe ya mege ɖe gbɔgbɔ alo menye kadodo kple gbɔgbɔ ɖe alo meɖo eh, ɖeke woagblɔe hã. Meɖo gbɔgbɔ me nyawo me oa? Ŋutsu kple nyɔnu be anyimɔmlɔ. Magblɔ bena gbã ɖe, ne mi be míatrɔ yi ŋugbedome vi ɖe, míakpɔ bena eh, nusu kpakple nyɔnu be srɔ̃ɖeɖea Mawu ŋutɔ ɖoe anyi. Biblia gblɔ na mí bena si Mawu wɔ nusua, eva kpɔ be ehiã kpeɖeŋutɔ ye be wɔe nɛ. Nusua be azɔ ko edzidzɔ nusua. Eye edzi gblɔ bena esia tae nusu adzo le fofoa kpakple dadaa gbɔ ba lé ɖe nyɔnu ŋuti wo kple atrɔ zu ŋutilã ɖeka. Ele edzi kaka ya va gblɔ bena mixe yi ne miadzi ne miayɔ anyigba dzi. Ame ɖewo tsina tre ɖe nu ya ŋuti, wogblɔna be o, be amegbetɔwoa wodzɔ tso kese kpakple tɔ me, ʋuu wosɔe kpe ɖe ŋutia, meva yi ŋgɔ na wo. Ame ɖewo be dzɔ tso enukui ɖe me, atom, etsã meva yi ŋgɔ na wo. Ye wɔ be ne míakpɔ amegbetɔ ŋutɔ be dzɔdzɔ kpakple srɔ̃ɖeɖe vɔ kɔa, ehiã bena míayi Mawu gbɔ, ye míayi Biblia gbɔ. Ŋka ɖe edzi be míayi Koran hã me. Eye yewowɔe ke yewowɔe ne be be ne wodzia, ne woayɔ anyigba dzia, ame gbãtɔwoa, Biblia gblɔ na mí bena ɖɔe nyi agbalẽ xoxo yi nɔ anyi va yi kaka egale teƒe egbea, ebe Mawu sɔ alɔ sɔ me ame be gbe be gbɔn gbɔgbɔn ɖe me be trɔ zu luʋɔ gbagbe. Woɖe nyɔnu tsã to le nusu me, woame evea kekeŋ Mawue wɔ wo. Va Mawu ŋgba dzi bena gasiagame vɔ kɔa, yeanɔ so ne yeanɔ wɔ ame, yeanɔ wɔ ame, yeanɔ wɔ amewoa, ye be ɖoe da ɖe bena mixe yi ne miadzia, egɔme nyi bena nusu kpakple nyɔnu woanɔ anyi ye woadɔ woanɔ nɔewo gbɔ ye woadzi vi. Ne míkpɔe le goa mea, míakpɔ zi ɖeka bena egbɔdɔdɔ le esrɔ̃ ƒe eya ya ame yiwo ɖe srɔ̃a be nya míle gblɔ. Munyi be enu yiwo ame ɖe le zɔ kple nɔvia alo míkɔ ame ya le mí woɖe woanɔ nɔewoa be nya ye míle gblɔ. Ne woɖe woanɔ nɔewo le nyateƒe mea, gbɔdɔdɔ be akpahawo kekeŋ yiwo kekeŋ la va ɖekpekpe nyi mamawo ɖa tso gbɔgbɔ me be enyi nɔnɔ gbɔ. Ɖekpekpe ŋutitre ɖe gbɔgbɔ be ŋɖekpekpe ŋuti o. Magblɔ bena wogblɔ ŋutilã. Enyi wobe gbɔgbɔ nyuia enɔna ŋutilã nyuie me. Magblɔ be gbohua egba kpena ɖe srɔ̃ƒea ŋuti bena ne wole se woa nɔnɔewo gɔmea eye lɔlɔ̃ le woa me ye wole wɔ nu yiwo wole wɔ nu ɖeka wole wɔ nu ɖeka ekplɔnɔ yina Mawu gbɔ wu bena tukaɖa ba nɔ anyi. Vɔa gbɔdɔdɔ be nyawoa ma mexe mɔ na gbɔgbɔme be nya o. Vɔ abe ale ye míagblɔ apɔstolo gblɔe fifi nenea gbɔdɔdɔ be nyawoa na ame ɖe be yedzia yedzia wɔ gbɔgbɔme be ŋuti dɔ egɔme nyi bena ŋgba na nuɖuɖu ŋutilã oa. Ŋgba míava míatrɔ va akpa ma gbɔ. Davi ke ne wobe ŋutsu kple nyɔnu nɔ anyi ɖe efia be gbɔgbɔ ho menye gbɔgbɔ ame eve le do go ŋutilã ɖe ko le do go lo alo gbɔgbɔ tsã le gbɔgbɔ hã le ge ɖe gena ɖe me. Le enunye kpɔkpɔ nua ne wobe ŋutsu kple nyɔnuwo nɔ anyi ŋutilã me be nya ye. Ŋutilã kple ŋutilã ye dona go. Fi yi ke apostolo gblɔ fia wo be ɖe migagblẽ mia nɔewo dzi negbe ne miame evea ŋutsua kple nyɔnua miɖo be yewoado gbe ɖa be ne miate ŋu akpɔ asinu ado gbe ɖa eye le eyi asi egbedodoɖa megbea miagatrɔ va wɔ ɖeka be ne abosaŋu nagava ɖu mia dzi le mi alo ava te mi kpɔ le miabe ɖokui dzi maɖumaɖu ŋuti o. Ema eɖo kpe dzi kɔtɔe be Mawu ya ke ɖo srɔ̃ɖeɖea, Mawu ma ke ɖe mɔ le gbɔdɔdɔ hã ŋuti ne srɔ̃tɔwo. Gake ɣeyiɣi ɖe vana amegbetɔ ƒe agbe me, menye be ɖe srɔ̃nye la hiãm hafi matrɔe be mele nu tsim dɔ o. Hafi nàge ɖe nubabla mea, hafi nàɖoe be yi be yeatsi nu dɔ gbegbe leke ŋkeke ɖeka alo ŋkeke eve alo ŋkeke etɔ̃a, mi kple srɔ̃wò miɖo la nɔ anyi la gblɔe. Esrɔ̃wò la nya be gaƒoƒo ma me ɖe, ŋutilãwò le dza gbɔdzɔ, egɔme le dzi be yeanyi yi be gbɔgbɔ eye wòanya be gaƒoƒo ma me le hiã repos yi ɖo la ɖe asiwò ne nàkpɔ ŋutsitsidɔ wò gbɔ, nàdo gbe ɖa nàwɔ nu yi ke le be yeawɔa eye le ema megbea miagatrɔ va wɔ ɖeka ayi ga yi miava zɔlia dzi. Nyea nyemekpɔ nyemele kpɔm be ne srɔ̃ kple srɔ̃wo le nyɔnua ŋutsua tɔ ye, ŋutsua hã nyɔnua tɔ ye. Nenye be mi ame evea miɖoe be minya be yewoƒe ƒomea be ŋgɔyiyi ehiã ye minya be Mawua gbɔgbɔ ye midona gbe ɖa, midona gbe ɖa Mawu senɛ. Gake nu ɖewo dzɔna tɔxɛ ɖe wòhiã na wò ŋutɔ le ase be nu ya yi ɖo la tsi nu dɔ. Ne gaƒoƒo me meɖoa, míɖo la ɖe mɔ ne mía nɔewo be nàna ɣeyiɣi nɔviwòa wòanɔ ebe Mawu be ŋkume eye ema megbe miagatrɔ va wɔ ɖeka. Gake ŋutsitsidɔ ɖewo li woɖona le abe hame fia be mitsi ŋdɔ ɣleti ɖeka eye mitsi ŋdɔ kɔsiɖa eve. Ne nye be minye srɔ̃ kple srɔ̃ ye mi ame evea mile ŋutsi ŋdɔ, mi ame evea mile gbe dom ɖa ɖe du ye miawo ŋutɔ minya be ŋusẽ le yewo ŋuti be yewoadɔ yewo nɔnɔewo gbɔa, eya zu mi ame evea be tiatiawɔwɔ. Nyateƒe. Donc anya nye mekpɔe be gbɔdɔdɔa gbɔgbɔme be nu ye wònyo. Ŋutilã be nya ye. Nyamina. Ne kele gbɔ ɖo. Mía gbɔa, tafla tsɛ, ne tɔ bena game su, wòdzi be yeadi Mawu be ŋkume, alo kuxi ɖe va nɔ, alo nɔnɔmeawo le kpɔe be mele yi nyuie ɖe o, ye medi be mayi Mawu be ŋkumea, woɖo la sia srɔ̃wòa. Kɔsiɖa vee mle dza wa, ŋkeke ame atɔ̃ mle dza wa, ŋkeke ame ewo mle dza wa, ela nyi gbɔgblɔ se le wò ku srɔ̃a be dodome. Ne etɔ bena ŋusua tsã ye le dza blea, tafla tsɛ fofonye gblɔe sã, mu nyi aʒanvi ku aʒanviwo be nya mi le gblɔ, esrɔ̃ɖelawo be nya ye. Ke ye srɔ̃wòa dza blea, ewò nyɔnua, ewòe le dza fɔ̃, dza dzi nu ke be dza sɔ bla nua nɛ. Donc ele nyanya me nɔ. Ɖoa seselelãmea gaɖo me va vana bena ŋdeke me sigbe ga de me wɔn wòla va be yele awɔ alo ŋusua la be yele hiẽ. Gaƒoƒo wɔn mea ne wòle nubabla mea ne wòŋgblɔe nɛ wa wòmate ŋu gbe bena yele bla nu eŋutia ke ye srɔ̃ hiã wa wòla gbe o. Egblɔ bena wòŋusiɛ da ɖe sã o. Kɔ ma ɖe ne ko nubabla me gblẽ wa. Tafla tsɛ nubabla ke Mawu ɖo na mí bena ŋkeke blatɔ̃a eya le vo eya zom blo ŋu kpɔ mɔ la wɔ eme o la wɔ eŋua ya o. Ɖoa ne wò ke bla nu le gaƒoƒo wa me ye wò mu nyɔ yi srɔ̃ gbɔ le ŋkeke mea o la tu fɛ wetri ame eve. Ke ye ŋkeke ɖeka ma to le eme wa. Ne ŋkeke ɖeka to le eme o va zero. Fifi eŋua ma te ɖe mɔ nɔ kakakaka wò ŋutɔ tsã o la te va bla o la te va nɔ bla nu gaƒoƒo wa me. Ŋusua tsã ma te va toe na wò be la wɔ le gaƒoƒo wa me o. Eke be nya ye mle gblɔ enyi alo ke ye mi le gblɔ enyi bena ke ye nubabla falila ke ye Mawu ɖo na mi va yia ɖewo ma hiã asigba mele sɔ afɔ alo srɔ̃ wɔa. Enu tete ŋgba le yi nyuie ɖe o. Ye mi kui mi gblẽ mi se me. Ye bebe wòle be la bla nua, wòle able. Vɔa ne nu si ye da ɖe o, ye be tɔ bena oblea ke hiã wa emo ɖeɖe le bena wòle aɖati nubabla. Parce que òmu gblẽ ne da ɖe o. Ke sese lãme ava nea, eye wòkpɔ mɔ bena wòle asɔsɔ nɛ. Ne òmu sɔe sɔ nea, wòdze agɔ. Wòle kpɔa, ne wòvɔa ne wòsie da ɖea, sɔfɔfɔ me va na zã me. Ezã mea kaka nu la ke. Ne ŋutɔ be wòle anɔ dzi sɔ kaka ma zã me kaka nu la ke le gbɔwòe. Le mía gbɔa, nene be le nua. Ne wòble sɔfɔfɔ me va ne ezã mea, wòkpɔ mɔ bena wòle ate no ɖui kakakakaka nu la ke. Vɔa, wòma sie da ɖea, eya mele sia me o loo. Asa ɖe fi ya ke ŋu. Fifia ɖe, babia nye bena ɖe ke fia wogblɔ fia be ne esrɔ̃ɖeƒe ne atso kple asi domea, ne woado gbe ɖa eye wo no gblɔe no se me. Apostolo, ne mi gblɔe mi se me, mi gblɔe plateau ya dzi ke kpɔ bena, kafla ŋutsu kple nyɔnu be gbɔ, anyimɔmlɔa, eyi mele ŋuti o, xexlẽme mele ŋuti o, ne va gasia ga ne wònya va koa, woawɔ ŋuti dɔ faa. Ne va vi via va me be nene mi le ŋuti dɔ ma me, mi le gbedodoɖa be yi ma me, wɔ ame ɖe dzro nɔvia vevevevi ɖe, leke woate wɔ yi? Ekpɔ bena ɖe. Nka Mawu ƒe nya gblɔ be woɖe nuwo katã ƒe mɔ na ame, gake me nuwo katã nyo na ame. Ne mi gblɔ fia be míawo mi le plateau yi fia gblɔ bena, ne eyi sia yi do ame akɔ ame ɖe ka, ke biabia ne amea dzi vi gbã hã kɔ ne wotɔ gbɔa, nye ma ɖokuidziɖuɖu be nye ma. Mi gblɔ nya ma ekɔ le sauver alo le na solution ɖekakpui kple ɖetugbui ɖewo yiwo dzi na be axe mɔ na wo srɔ̃wo. Menye kafata vle mía ame ɖewo nye papa gba, mewɔ nu ma gagaga ƒe 30, ƒe 30+5, ƒe 40 ya. Ye ko egba ma zi srɔ̃ gbɔ srɔ̃ bo lãme mu kɔ ne yo alo emle nyuie ɖe kɔ ma ma ɖe kpo ɖe dzi atɔ ƒoƒo na amewo na se ŋkɔ be mehiẽ alo be o nye ye mekla mo ye le nubabla me ye kɔ nu ya ao. Ema ɖokuidziɖuɖue. Dzodzro ɖe ɖokuidziɖuɖue. Ne dzodzro va lãme ne meɖu yoa, ate kɔ ɖokui ɖe asi ne prison va. Labe dɔ le viviwo hã gbɔe. Ta na discipline ɖokuiwò aɖu ɖokuiwò dzie. Ele nyɔnu me, ele ŋutsu me. Miate nye srɔ̃tɔ ga ɖewo me aleka srɔ̃ la dzro keke va srɔ̃wo lãme mele kɔ. Alo mele nyui ɖo. Mevɔ se be meɖewo va tso ne be ne ga kpɔ le tsi hã ya ɖo la wɔe. Tafla, tafla tse. Mi gblɔ be amegbetɔ be nyenye bubudede ame ŋutia, ame te de na ame ɖokui ŋuti. Nye mexɔ ne, nye meɖona ɖaŋu na ame mɔxɔ. Meɖewo va tuna gblɔna be ye nye pastor, ye be ye kple srɔ̃ yewoadɔ samedi ya, nyɔnua be ye dzodzro va ne ye, ye be yewoadɔ, nyɔnu ɖe gblɔ be zã mea, ye srɔ̃ be ne ye va wɔe, ava ge le gbɔgbɔ me. Eye ne ye va yi tsɔtsia, ye mete Mawu nya gblɔ ge nyuie ɖo. Ye meto ɖe be nya ne srɔ̃nye hiã nya me mi ɖe gblɔ be zã me. Ye mewɔe, ekɔ si ɖe gɔme gafa ya ɖa nyuie ɖe. Elabe srɔ̃nye ganam ye be ŋusẽ. Ekɔe va mi zi kpe tɔnye. Gake ne menya ɖe me nɛ alo ƒo nu nɛ gblɔ nɛ be o, nye ŋutɔ mekpɔ nye be santé lãme wo nu ya, ese ɖe ame nam. Nenema ke nye hã ma. Ta ne ame aɖe le mía kpɔm le nu se ma, enu bliboa katã ɖokuidziɖuɖue. Míaɖu míabe dzodzro dzi, míaɖu míabe seselãme dzi, míacontrôler be mígawɔ naneke azi mía nɔvi, srɔ̃nye ŋutsu alo srɔ̃nye nyɔnua, míazi mía nɔvi aɖe me o lo. Ao. Akpe. Míase ɖaseɖiɖi ɖeka ve alo ame ɖeka ve ɖo be numekuku ku ɖe enya yawo ŋuti ɖa. Gbɔdɔdɔ be nya le gbɔgbɔme kple ŋutilã mea, eɖona impact. Nenye be míava xixemetɔwo dome, míatsɔ be ne mía tɔgbuiwo game mínɔ xexea me, ne wola yi tɔgbui zikpui xɔ mea, ŋkeke etɔ̃ do ŋgɔ keŋ gbɔ woayi tɔgbui zikpui xɔ ma mea, ŋutsu kple nyɔnu ne le wɔ gbɔdɔdɔa, mayi teƒe ma o. Efia be teƒe kɔkɔe wonye na mía tɔgbuiwo be nusesewoe ma. Ke ma ne míɖo xɔse ƒe akpa dzi hã, apostolo Paulo gblɔ bena, ame ɖeke meɖo ŋusẽ ɖe ya ŋutɔ ƒe ŋutilã dzi o eye mímate mía nɔnɔewo mía ɖokuiwo o. Gake le gbedodoɖa kple ŋutidɔ ƒe ɣeyiɣiwo me la, wòanye gbɔgblɔse anɔ atsu kple asi dome ale be ne woate ŋu adzi Mawu ƒe ŋkume. Ke mafia be gbɔdɔdɔ le gbɔgbɔme kpa dzi kple ŋutilãme godzi mea, eɖo impact eye aɖo ehiã be woaɖe ame ɖokui ɖe aga ale be le xixeme yio gbɔgbɔme ŋutilãme nu ke wòle dzia wòle ate ŋu ate ŋu kpɔ ta ne nua. Míatsɔe zi be míame dodokpɔ examen be gamewoa, woxlɔ̃na nu mí bena ne dodokpɔa à part de 3 mois wòla ɖe asi aziavi gbɔdɔdɔ be nu ɖe kpekpe fiɔ be spirituellement gbɔdɔdɔa eɖona eye woɖona impact ɖe gbɔgbɔmenuwo dzi. Eo nye gbɔnye magblɔ be nyateƒe ŋɖe be nye ale hẽ enu gbegblẽ va ƒomewo me sugbɔ. Eye nyateƒe nua ne be tɔ be nusuku nyɔnuwo nɔ tsã nɔnɔ be woaɖe wo nɔnɔa ƒoƒo si be ɖo anyi ke la na be gbegblẽ manɔ to si me oa. Ne makpɔea woagblɔ be ne vi tɔ ŋkɔ be Biblia le na ye mínya be wobe nyɔnu ne bu nusua ne bu srɔ̃ ba nɔ srɔ̃a be setea ne srɔ̃a biɔe ɖo ase srɔ̃a tɔa dzi keŋ gbɔxɔe be la yi tsɔtsia ɖo nusua gbɔ be le le aƒea me keŋ gbɔ be le kpɔ ŋutifafa be te le yi tsɔtsia. Nusua tsã kpɔ mɔ la gbe ƒidzo gbɔdɔdɔa nyi dɔdeasi gbãtɔ le aƒea me woɖo la kpɔ egbɔ keŋ gbɔe. Eo, ke ya ŋkpɔ le eme nye be asu kple asi be gbɔdɔdɔa c'est pas ne mi le sigbe oya te oya do gbe ɖa koe tɔwoa ƒoƒo be la nyi le wò ku srɔ̃ dome. Ne me ve mi yina tsɔtsia miate agblɔ ase be o míado gbe ɖa mi ŋgba gugu mía nɔnɔewo. Vɔa ŋkpɔ mate ŋu agblẽ nu le esrɔ̃ɖeɖe ŋutɔ me. Ne mi nye copain copine a ela te ŋu agblẽ nu so mia ŋuti vɔa le srɔ̃ɖeɖe mea nye ŋkpɔe be ela agblẽ nu le mia ŋuti o. Míanɔ te ɖe ya dzi ana míase boblododo wɔna ɖeka kple eve aɖewo hã ɖa. Yo, míate ŋu egbe dɔ na mia. Edzi mi le ame ɖewo gblɔ be hafi woayi tɔgbi zikpui gbɔa wome rate nu dɔ alo rate rade nyɔnu gbɔ ŋkeke etɔ̃ o. Ele enu yiwo nenema apostolo hã tɔ asi ɖe fia be kɔsiɖagbe be tsɔtsi yiyia abe sɔlime yiyia ɖe wòhiã bena ɖe ŋutsu nade nyɔnu gbɔ memleɖagbe zã me hafi ayi hã. Eya be nukpɔkpɔ ne woafo do ele wò hã gbɔ nenema. Magblɔ be migblɔe sã bena egbɔdɔdɔ be nyawo le esrɔ̃ƒe le Mawu be ɖoɖoa me amewo ɖe woa nɔnɔewoa mu nana gbɔgbɔme be mɔxexe be ŋɖeke o. Nana gbɔgbɔme. Emi nono wa nuka wɔe ame aɖoe da ɖe o. Ye emɔnu yi woɖea mi gblɔe fia ku ɖe ati ŋdɔ. Ne mi le ti ɖoa ekɔwo le nuwo ŋuti gbãgbãgbãgbã kple ame sia ame be nusese. Ne nyi bena le si be kristotɔ be ekadede gbaku Mawu ya enu ma mu xe mɔ ɖe kpekpe na gbɔgbɔme be nuwɔna o. Magblɔ be bohua edziedzia egbea nana bena ame ame eveawo asu kple asiawoa ne wose woa nɔnɔewo gɔme nyuie ɖea wonɔna Mawu be ŋkume nyuie ɖe wu ne va tɔ bena enu ma be mawɔmawɔ ye wohe adzre va miame evea mi sɔ nya sɔ he eya la na be miagogo Mawu sã na dzre le alo nyahehe le adɔmezɔe le kpakple tɔwoa adɔmezɔe dziku ekplɔna ame yina nu vɔ̃ gbɔ nuko la va wɔa ma va de ame dzi o. Donc magblɔ be enua mu do nuƒo na gbɔgbɔme be agbe be akpa dzi o. Daviki, enya mi ƒe da be na mi biabia le akpa ya leke wogblɔna mesena alo ame ɖewo biana bena ɖe nyɔnu ne nyɔnu ti gbɔtoa enyena dzɔgbevɔ̃e loo alo hena enyena kuxi na ŋutsu nenye be ŋutsu de gbɔ le gama me. Ne me gbɔgbɔme be nyawo mele eme o alo nyɔnu be ti nyɔnu be gbɔto titi ɖe ede ka kple gbɔgbɔme nya ɖea? Le Biblia mea, ne exlẽ le nubabla xoxoa me, Mawu meɖe mɔ be ne nyɔnu tsi gbɔtoa woadɔ gbɔ. Gake nya ya ewɔ na ame abe ŋutsuwoe la te ɖo ŋuti nyui ɖo ne nye ya nyɔnu ye menye. Ŋutsuwo ye gblɔna be yi srɔ̃ ɖo asi anyi vɔ mewɔ nuɖeke o, ye kple yewo la te ŋu dɔ. Ŋutsu ɖewo hã gblɔna be ne nyɔnua ɖo asi anyia, ne asi ɖo anyi avɔ hã ɖo la wɔ ŋkeke ɖe hafi yeate ŋu agogo nyɔnua. Ŋutsu ɖewo li ne wo srɔ̃ ɖo asi anyia, problem meli o, woɖana nu, woɖuna nu le agba ɖeka me. Ame ɖewo li ne wo srɔ̃ ɖo asi anyia, enyo na wo be woava yi ƒle nu le mɔto le ame ɖe yi ke ɖo asi anyi hafi ɖe da ɖe mɔto vɔa womenya ya tɔ woava yi ƒle le egbɔ ne woaɖu. Enyo na wo wu be woaɖui le wo srɔ̃ yi ke wonya be ɖo asi anyia gbɔ. Ta meɖe kuku be enya ya be ɖo ŋutia ewɔ nam abe ela nɔ ŋutsuwo si wu ne mía nyɔnuwo míaɖo ŋuti le nya gonye me ma. Matsɔ ɖeka kpe ɖe. Enya yi ke ne míanɔ agblɔ be nya le eme. Game nya nyemenya Mawu, nyemesubɔna Mawu oa. Le míabe trɔ̃subɔsubɔ be se alo ɖoɖowo mea, ne nyɔnu yi ke ɖo asi anyigba meɖea ŋu ne mí o. Nyɔnua male tsi le tɔ kama, míale tsi le tɔ kama me o. Madɔ gbɔ hã o, mekpɔ mɔ agogo ŋutsu o. Eye tɔgbuinye gblɔe nɛ, tɔnye hã gblɔe nɛ. Gake eyi nya me va trɔ dzi me tetia, nyemenya se ese mɔ kpɔtɔ le menyea, megawɔna wo dzi. Nye hã ɖe meva do go nufiafia hafi wona menya be woɖem le nubabla xoxoa me ɖe le se ma be nye kple srɔ̃nye la míeva kɔ. Ko srɔ̃nye ɖo asi anyi o, meɖo asi anyi o, eɖana nu ne nye meɖuna. Ele tsitɔ kam ame mele tsitɔ kam nɔ. Gake nye ŋutɔ koe discipline alo he ɖokuinye be srɔ̃nye manɔ asi ɖo anyi mea, mabe madɔ gbɔ. Ta ne ame aɖe le mía ŋkɔ sema, ye hã ŋutɔ newɔ eƒe tsatsa. Damina. Sami. Ebe yakɔ ɖe kɔkɔe. Mía gbɔa, ne nyɔnu ɖo asi anyi, ma yibɔ o. Interdit. Ma yi ma gogo ŋutsua. Ŋutsua ma gogoe gbɔ be woanɔ anyi o, ko woaɖu agbogbo zã. Emɔ ɖeɖe meli o. Va se ɖe gake me ye be wɔ vɔ. Esi le la trɔ le si la nɔ propre. Ke be la sɔ do gbe ɖa keŋ gbɔwoe ŋutsua la yi gbɔ. Ke gɔmesese kae le si o? Gɔmesese ke le sia, eɖi ke le to le nyɔnua ŋuti le gaƒoƒo wa mea, ye ŋutsua tsã la va yi egbɔa, mu dze se o ɖe. Enu ke le to le ŋutia, mu nu kɔkɔe ye be nyi be le to le ŋuti o. Enu ƒoɖiƒoɖi ye parce que déchet kewo le míabe lãme, lãme veve kudo nu yawo kekeŋua, ele dza to na mí. Ne wòle kpɔ ne nyɔnua mele ɖe asi anyi oa, esɔ la be fie, nyisɔ la be be fie. Vɔa ne le ɖe asi anyia, alhamdulillah, ekana ɖe eme nɛ. Sɔwu be nana asi ɖe anyi ava so nɛa. Ne amea dzi vi tsã, womele dza yi egbɔ o, ŋutsua mava egbɔ o. Wòle se mea, kaka va se ɖe gake me ye kɔkɔenyenye ye. Munyi subɔsubɔa ao, kɔkɔenyenye. Tutugbã ne amea ɖo asi anyi ye ŋutsua yi egbɔa, abadzivɔ ke dzi mele abadzivɔa gblẽe. Parce que ele yi le gbɔ, le yi le gbɔa, déjà ne nyɔnua tona sugbɔa, abadzi dza gblẽe. Emɔ mu dze kɔkɔenyenye o. Wokpa kɔkɔenyenye ye ƒom sɔ yi funugo dzi. Munyi subɔsubɔ o. Ta menye gbɔgbɔ ɖeke de se be ne nyɔnu tsi gbɔtoa, womade Kɔkɔenyenye. gbɔ. Kɔkɔenyenye. Ye ŋuti wo interdit bena ame ɖe kpekpe mate ŋu wɔ nene o. Mule mɔa, mule sea me o lo. Odo. Aɖoe. David ke be ŋutsuwo la ɖo ehiã va kpa ya ŋuti. Bon, magblɔ be wogblɔ nya sugbɔ va yi. Apostolo gblɔe, míanɔwo hã wogblɔe be le mía Kristotɔwo gbɔa, magblɔ be le nubabla xoxoa mea, enɔ anyi. Ame ɖewo gakpɔtɔ lée ɖe asi le Kristotɔwo gbɔ. Ale be amewo lée ɖe asia, wola te gblɔ bena, ne ame ɖewoa, o, dzesi ame ɖewo be Kristotɔ ye nyi, ebe Kristotɔ ye nyi loo. Ye ŋutɔe gblɔe. Ah, ye ŋutɔ be ye nyi Kristotɔ. Ale bena egba zãna parchemin. Awɔ nuɖewo, awɔ pentacle, ata nuɖewo abe le eme kple tɔ, gaƒoƒo wɔm mea, elabe ne wowɔnɛ si be aleke ye trɔ̃subɔsubɔ be nuwo le nene si aleke ye apostolo gblɔe sã nenea. Etsã wɔnɛ nenea, esi tɔka, agbã, ne ɖo gɔme ame ŋutɔ tsã agbã bubuwo ye ŋutɔ va zãna. Va numɔwoa, magblɔ be le nubabla xoxoa, le nubabla yeyea mea, woɖe mí le nuwo kekeŋ te. Amen. Ale bena esewo, ɖoɖowo kekeŋ, eɖe mí le te. Ale bena le nubabla yeyea mea, magblɔ be le Nouveau Testament mea, Testament, nubabla, wotrɔ wɔ nu bubu to vo na enu sãtɔa kura. Be si aleke ye magblɔ dami na gblẽ fifi nenea, propriété. Egɔme nyi bena eɖiƒoƒo be nuwo ye la na bena ne gaƒoƒo wa me lea, egblɔ nya sugbɔ so nua ŋuti vɔ ŋutɔ tsã wòma gava be ne wò nu su wobe ga wa me godoo kpo ya yeate ŋu wɔe gake wa ne wonya wɔwɔ wa ewɔ se amea ŋgba le ame be nɔnɔme me o. Minyae bena dzɔdzɔmewo le vovovo. Elã be dzɔdzɔme tsã nɔna mía ŋuti. Ale bena elã ne nua dzroe ya, mem ne gba nye amewo dome tsã ela ʋu du. Ke wa ne le nenea, ne esrɔ̃nye va dze dɔ ye nye mate dɔe gbɔ o vɔ kɔa, tukaɖa dzɔe ke ma ma va di afi bubua. Ɛ ɛ wogblɔe sã bena ɖokuidziɖuɖu gbaku hehe. Ne wogbe ɖe srɔ̃ vɔ kɔa, wotrɔ zu responsable. C'est-à-dire wotrɔ zu ame nɔ eɖokui si. Ne womate ɖu ɖokuiwò dzi le gaƒoƒo ɖewo me oa, ke ma wogblɔe sã prisoner gba kple tɔwo koe. Ko mate dɔ ɖe gakpɔ tsã o. Womate enu sugbɔ le la yi do o. Ne gakpɔ tse dza gblɔ gakpɔ me. Ɛ ekaka miagblɔ be kafla ɛ ɛ ame ɖewo le du ɖewo mea yevowo edze ŋutɔ ya wova dɔna elã gbɔ. Wokpɔe ɖa vɔa? Enuwo ena bena wò ŋutɔ wòle ava kpɔ zi ɖeka bena ye ŋgba le ame be nɔnɔme me o, yi va trɔ zu elã be nɔnɔme. Mawu neve mia nu bena mi ŋgba va ɖo teƒe o. Apostolo, enya va kpa eme katã kɔ nam vɔa, akpa ye ya sese na nyi be wobe kafla ne ŋutsu de nyɔnu hele tsi gbɔ to gbɔa, eva affaire wo gblẽna, ebe nu tina wònye edzre le ŋutsu ɖe kple nyɔnu ɖe dome wokɔ va gblɔ nyitsɔ le nyitsɔ mlɔ la gbe ɖeka. Ele ma bia bena ɖe enya ma ŋutɔ le koŋkoŋ wòle ɖo, ele nyateƒe wònye le emea, alakpa ya, nu ka tɔ le nenema ɖo? Yo, akpe nɔ ke. Ekpɔ be dzixɔse kple míame yibɔ be dekɔnuwɔwɔwa gbogbotɔwoa woƒo wo ɖokui ɖe subɔsubɔ me eye wɔe na be tso mía tɔgbuiwo nye ameyibɔwo la eye womenya Kristo do ŋgɔ oa, woƒe nusese kple nusubɔsubɔ katã ƒe sewo nɔ te ɖe fi ma dzi. Kɔa ewɔe be nyateƒe mea ne ènye ameyibɔ aɖe alo Afrikatɔ yi ko menye Mawu subɔla o, Kristo subɔla o, ye gbɔgbɔ kɔkɔe mele eme o, ye nèdzɔ tso ƒome aɖe me, ye ƒomea subɔsubɔ ŋu subɔsubɔ ɖe le fiaɖu ne ƒomea dzia, nu mawo tɔgbi dzɔna wu be ŋutɔ. Ewɔnɛ be ame aɖewo wodzena mɔ be afɔku, ame aɖewo eʋu be afɔku dzɔna ɖe wo dzi. Ye ye ke lɔ ɖe eme ne afɔdada, fɔdegbe hã. Ne nyɔnua le egbɔ ye tofi bu, ŋutsua nye avɔ, eŋu ya ye hena fu dɔléle tete kple nu mawo vanɛ. Nenema ke nu mawo katã nye abe wove nɔ anyi ɖe subɔsubɔ dzi. Tɔgbuiwo xɔ nu ɖe ɖi ɖe aƒea me, woxɔ nu ɖe da ɖe ɖe ƒomea me, woxɔ nu ɖe da ɖi wònye be ne kpɔ ƒomea dzi, elɔna, ewɔ hena dɔ mawo katã vanɛ. Ye na megblɔe tsã be, tsã la, miɔ míaƒe ƒomea kpɔligatɔ míenye. Eye nu mawo katã te mí, ŋusẽ ma te mí nɔ. Egbe le fifia. Ta ne ame aɖe ya ye wogblɔ se mɔ nɛ xlẽ kɔ nɛ be eye ne ne le ge ɖe míaƒe ƒomea me, mí meɖuna nu le detsi eze yibɔ me o he. Mí mele atsi zã me o he. Mí meli akui le aƒea me zã me o he. Mí wɔ ɖeke oa, le bu gã be wobe nu ɖe ko nye ko gblɔm wole. Evɔ ne metsom va va nu wa, ele agblẽ tso. Nye me fia nɔ ge fia gblɔ be Afrika be nuwo me yibɔ be nuwo me ɖina o. Nye xɔsea le vovo, nye subɔsubɔ le vovo. Ta wo ne si ne mele Kristo subɔsubɔ me o, mele Mawu subɔsubɔ me o, eye ne le ƒome aɖewo me le ƒome be subɔsubɔ tea, bia nu, bia nu gɔmese nyui ɖe le fi ma be nu kawoe nye sedede kple kɔnyinyi na yewo be tsoa yemava dze afɔku me o loo. Kpo. Akpe ƒodo. Egbea míkpɔ be jeune viwo be srɔ̃ɖeɖewo bɔbɔ ne mairie fia kpɔ be wole gbãgbãgbã zã. Nyitsɔ samedi woga sugbɔ gbãgbãgbã ŋutɔ ɖe mairie eye mariage civil a wole wɔm. Vɔa kuxi ɖeka ne le anyi nɔm fia nye be ele yi woanɔ anyi nyɔnua be fashion alo position edzɔ dzi na ye, ŋutsua hã position edzɔ dzi na ye. Biabia nye bena ɖe wo katã wokɔ Mawu ŋkɔ tsia position ye yɔ tutum fia, atsã ye yɔ dodom fia. Ye wɔ be míatɔ hã ɖewo hã le afɔ dem gbe elabe míanɔ yɔ le aƒea mea position xoxo ya wonya ye ko wonya. Ya be mama ɖe ƒle sɔtike ee aƒle sɔtike ne wòado atsã lo. Menya gã meta atsã dom o ta papa va dzi ɖetugbivi va be ye le atsã dom. Emɔ katã ɖo kɔ Mawu ŋkɔ ŋutia. Enyo. Enya ye nèbia, enyawo sugbɔ le eme. Ne be míasɔe ɖekaɖeka, wole akpa vovovo. Ŋka ɖe edzi bena ne mese gɔme nyuie ɖe, akpa gbãtɔe nyi bena eye ɖetugbui kpakple ɖekadzewo wova ɖe woa nɔnɔewo ye womenya womenya gbɔdɔdɔ be nuwo oa, ele do ŋpo nɔ. Evelia nye bena ame ɖewo lia, wogblɔ be nenɔ alɔ ɖe dzi, ame ɖe tsã menɔna alɔ bubu dzi, wo ame evea womesɔa nɔnɔewo gɔme o. Etɔ̃lia nye bena ame ɖewo lia, wonye sãxoxotɔwo, ame ɖewo va trɔ zu fifitɔwo, donc enuwo kekeŋ eɖe fu ye nyi sɔsi be nya. Ok, magblɔ be ɖetugbui kpakple ɖekakpuiwo ya tɔa, enu ya le ŋkeke yɔ ŋkeke mamlɛ yawo mea, míkpɔ bena dɔdeasi ɖe le dzilawo si ku ɖe nu ya ŋuti. Eye wònye be srɔ̃ɖeɖe suku mele nɛ o ta, ne ame ɖe dzɔ gbɔna ye be hiã bena eya va ɖe srɔ̃ begbe le ɖo gaƒoƒo ame vɔ kpa, edɔwɔna le evitɔa ŋuti, edɔwɔna hã le evinɔa ŋuti, le ŋutsu dzi, le nyɔnu kpa dzi. Ale bena woanya woana woanya bena tovo na gbã ŋutsua eɖuna nu sã le eƒe aƒeme xoxo hafi va ɖe srɔ̃ nyɔnua tsã. Eye wova va dɔdeasi bubu gava kpe dɔdeasi xoxo yiwo wɔ edɔ yiwo wɔna sã woawo ɖo la lé ŋku ɖe ŋuti enyi gbɔdɔdɔ be nyawo. Ale be woate nya le yiwo ke woage ɖe eme ɖo. Va afɔkutɔe nyi bena eye wònye bena gbɔdɔdɔ hafi ava ɖe srɔ̃ be nya nɔ anyia. Ame ɖewo lia, wowɔnɛ ɖo ɖe kple ame ɖewo sã, ye wowɔnɛ nɔ ɖo ɖe sã hafi wova ɖe srɔ̃ fifia. Ye wova ɖe srɔ̃ fifia, esrɔ̃ yiwo ɖea ya, ŋdzo nya akpa wɔwo ŋuti dɔ sugbɔ alo eya wɔnɛ ɖe miɔ dzi. Va eya kpɔ be ne wowɔe ɖe ɖusi dzi edzɔna dzi nɛ wu. Ɖoa ne meva wɔ ɖe kpɔ oa, wogblɔ be wobe vi masadu kpɔa, egblɔna be yenɔ be desi koe vivina. Ne gake mi va ɖe mia nɔnɔewoa, ye mi dze nua gɔmea, miabe desia la nɔ vivim na mi kakakaka sɔ yi ɖaa. Va ne wosa du buwo kpɔ hafi wova ɖo srɔ̃ɖeƒea, eye wokpɔ desi buwo le eɖewo ɖe kukui be eɖewo de poivron me, eɖewo wɔ nuwo kuku kutɔ kekekekea, ye va tɔ bena eɖo maɖo aɖe nɔ vɔ. Ye wova ɖe srɔ̃a, ye woŋgba le kpɔe ɖe alɔ wa dzi o, afunua ye wodza va nɔ ɖe mistake na ame velia le wa. Ke le goɔ mea, ehiã bena ne ame ɖe nya nu ɖe sɔ wu nɔvia be kpɔ bena eye dena yewo dzi wua, ne fia nɔvia. Negbe fiae vɔ kɔa, ela te yi edzi. Ke ne mi yi edzia, enya akpa bubu tsɔ le míagate va le. David. Le wo kum ɖe dze nya ɖe le asi o. David dzo le dzidzi ma me. Mu ya ame ɖe wɔ kɔ mɛŋlɔ gɔa. Enu yi ke mi ɖo la nye nye be esrɔ̃ɖeɖea menye ƒe 5 alo ƒe 4 be nya ye o. Eƒe 70, ƒe 50, ƒe 70, ƒe 80 be nya nye esrɔ̃ɖeƒe nɔnɔ. Enu sia nu yi ke ye dzidzi wowɔna dzidzi ɖea, ne wole wɔm ɖe alɔ ɖeka dzia, tina me. Donc nenye be egbea ne tɔtrɔ ɖe vavam egbea ye le srɔ̃ɖela eveawo dome ame ɖe nyea, menye fɔ bubu wòatsɔ na velia o. Gake ne na ne velia nenya be nɔnɔme ɖe dzɔna dzi na yi, yi dzi be yewo newɔe kpɔ. Gama me ne egbe kple nɔnɔme yi ke atsɔ gblɔ nya ne velia oa, mate ŋu gbe o. Ela lɔ. Enyo be enu yi ke dim le lea, nadze agbagba be nakpɔe le xɔwò me. Womena be nɔ fie le fie ɖe. Míase ɖaseɖiɖi ɖeka ve la ame ɖeka ve ɖo be numekuku ku ɖe enya yawo ŋuti ɖa. Nya gbɔ nyea ŋɖe mɔ. Eya position keke ŋɖe mɔ na abe xɔsetɔ nene be babe position ko keke amewo le wɔ wole wɔ ne woatsã woa adopter o. Ŋdo magblɔ be woyɔna ɖevi be papa mama. Ehiã. Nyɔnua mlɔ anyi ŋutsua la mlɔ edzi. Ehiã. Nyɔnua la te trɔ ŋgbodome vi ɖe. Ŋutsua la te to ŋgbodome nɛ. Etsã hiã. Vɔa be nuwɔwɔ la va de ŋutsua dzia, nye me conseiller ame ɖekpe o. Ma nu ke mate gblɔ kloe o. Enya gbɔ nyea kpɔ be fifia nuwo trɔ geɖe. Enuwo trɔ. Donc ŋkpɔ position wa miame ve ke kpe la gbagblɔe ase eme. Ŋkpɔ be ŋgblẽ nu ŋgblẽ nu. Ne ŋutsua be position ye dzɔ dzi na ya, wòla awɔe nɛ. Nyɔnua tsã ne be ya dzɔ dzi na ya, mi la gblɔe ase eme mia vɔa eɖewo le ya mia ŋutɔ miakpɔ be o eya ya mekɔ Mawu ŋkɔ ŋuti o. Enya ma míawo ŋutɔ mígblɔna be xexea le trɔ gake eɣea edzo dzena tso ɣedzeƒe ɣedzeƒe va yina ɣetoɖoƒe metrɔ kpɔ o. Gbɔdɔdɔ nɔnɔme nyuitɔ ɖeka koe dze na esrɔ̃tɔ ɖe kpekpe. Eye mi va wɔna position animal kple bubuwoa, enumɔwo mefia o, mekɔ mɔ ƒe ŋkɔ ŋuti o. Ne mítsɔ elãwo, ne mítsɔ egbɔ kple elãwo be gbɔdɔdɔa, míakpɔ position ɖeka ma ko wozãna, c'est à dire que woalia wo nɔnɔewo ma ye ko wozãna, woawo ŋutɔ wotɔ kpɔ o. Gake mía amegbetɔwo gbea, gbɔdɔdɔ me nɔnɔme nyuitɔ yi ke Mawu gblɔ be kafla nyɔnu la mlɔ anyi eye ŋutsu la mlɔ edzi enye nɔnɔme nyuitɔa. Egbea míva le trɔe. Mígblɔna be ɖewo woawɔ position animal kple bubuwo. Est ce que elãwo tsã ɖe wotrɔ wo tɔwoa? Le ame tsitsiwo me nuxlɔ̃amenyawo nua wogblɔ asevi ame ɖeke mekpɔna wo ku woame evea wome dɔdɔ ƒo gake wowɔna nɔnɔmea zi be ale amegbetɔwo wɔna ne eye wome changer nɛ o. Ta mía amegbetɔ ŋutɔ koe le trɔ enua donc magblɔe kpɔe ko be nɔnɔme nyui gbɔdɔdɔ vovovo nɔnɔme vovovo mɔa mekɔ Mawu alo Kristotɔ ƒe srɔ̃ɖeɖe ŋuti o. Nyuitɔa koe nye be nyɔnu nemlɔ anyi, ŋutsu ne wòamlɔ edzi eye ma. Akpe damina. Ekple nya gbɔ ɖo. Ɛɛ, Tsamiga, ne agbogbo zã ye amea le wɔ Yesu vi kaka, wɔ ame ma fɔ. Wa Yesu ko kana wa ma. Mo kana Mohammed agbe ɖo. Yesu vi ko nɔ kaka. Egɔme be mu ke ɖe. Ah. Aleke nu ke ti le gbe be Yesu vi kaka nyi bena aleke ma. Gbese gbegbe wɔ le leke. Gbese gbegbe wɔ le lekea. Ena ti ko na mea. Ele se nu ke le gblɔ gɔmea. Afi nyɔnu Ame sia ame ɖe gɔme se go ɖe gɔme ne kutu. Trɔ Tafla nyɔnu gɔme. tse. Ne Tafla nukpɔlawo le tse. bia be Yesu vi kaka gɔme ɖe ma. Ɛhɛn, tafla tse. Enu enyi bena ee atsã ɖe kpekpe wòle ate do ɖo dza ɖo agbogbo zã. Vɔa ŋgbo ŋgbodomea interdit parce que elãwoe wowɔna to ŋgbodome. Ewu amegbetɔ. Me be wa le gbɔwoe ma. Me be le ya ye gbɔ alo ye be religion me ma. Ee enu enyi bena ee gasia game ke ye wòwɔ va xɔa me kpɔa ko wobe leke kpɔ wɔ leke. Gbese gbegbe kpɔ wɔ le leke. Ela ti kɔ na mea. Ele kɔ anɔ Yesu vi kpɔkpɔ ma. kaka. Eye Yesu vi kaka ye wa. Ah, eme kɔ na ŋusɔ. Donc ne wobe lekea dze agbagba na toe na srɔ̃wòa bena ɖe ne srɔ̃wòa ya mu nyui o. Ɛɛ ame ɖewo lia seselãme le vovovovo. Ame ɖewo lia ŋutsua mu nyui o, nyɔnua ye nyui. Vɔa enu kpẽ na nyɔnua be yeagblɔe na ye srɔ̃ egblɔ bena ne egblɔe na srɔ̃a, esrɔ̃a la toe nɛ be egblẽ ŋutɔ. Tafla tsɛ ne fofonye ɖe alo evinye ɖe alo nɔvinye ɖe le nɔnɔmea mea, ne gbɔ̃ dzi ɖe ne nyɔnua ye xɔ ka ɖe abɔa, ne gbɔ̃ dzi ɖe woagblɔe woase egɔme. Ɖewo mahĩa enu le kpe nyɔnua mate ŋu toe na ŋutsua o. Alo ŋutsua ye te nya qualitéawo ye nyɔnua ya menye o. Ne ŋutsua la fia nyɔnua, elɔna bɔbɔe ɖe parce que ŋutsua la yɔ nyɔnua da ɖe be nu ke leke nu enu ke mle dzea nu ke mle dzea. Vɔa ne nyɔnua ye nyea, ne nyɔnua be yeagblɔa, enu kpena nyɔnua bena yeate ŋu atoe na ŋutsua. Ɖe ne afi ke leke nɔnɔme ke ɖe kpekpe ke dzro ya, ete fiɛ. Egbea mi mle dze míanɔ enu ya ee nu ke afɔ ne toa dzi o. Canapé me dzro mi egbe. Problème lo. Akpɔe gbɔ nyuie ɖe bena ɖe ɖeviwo aɖe nɔnɔ exɔ ke me ɖeviwo le o. Ɛɛ ne va ve me bena chambre salon me mi lea, mu ɖeɖe mu le na o parce que ɖeviwo le. Afɔku. Ɛhɛn. Ne ame va ya wa la gbɔtɔ ɖe enyo abie la. La gbɔtɔ me nyɔnua ta de gu. Eya le gblɔ bena ɖe ne gblɔ be Yesu vi kaka nye kpɔ tsitre ɖo prophète yi tati o. Egblɔ bena ɖe nye tsitre ɖe ŋuti o. Ah, wegblɔ nu ke ti le gblɔ nenea ɖe. Gasia game wo aleke kpoe. Wòle se gɔmea? Gasia game wo aleke kpoe. Emlɔ ɖe aba dzi. Ɛhɛn, edzo wɔ leke. Munye be tsitre dzɔ ye o. Awo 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 awo. Dala tea bɔbɔ. Ŋutsu la nɔ ŋgbo dome. Awo ya mu nyo. Efunu me ye mle bia ye ma. Ŋgbodome toa ɖe. Ŋgbodome toa ɖe. Apostolo ŋgbodome toa ɖe. Eya fɔ ne tɔe. Tutu gbã awo. Tutu gbã ee ŋgbodome toa. Ee nyɔnu ɖewo lia woabe vidzidoa mu le didiƒe na wo ele gɔme. Wòle kpea ne va ve me be ne wova le wɔ nene be nua ne va ve me wetri se vɔ eŋua ke ŋutsua le wɔ ele dze dzi nɛ ke wetri va sea ke wole wɔ nɔnɔme ŋua efa ma na nyi o. Enya ma le xɔ yi. Ma ɖi ɖe asi nɔ. Nya tɔgbi nye ɖeka. Papa Strigbo egbe ko. Emosi. Ŋutsu ɖe kple srɔ̃wo ɖewo nɔnɔewo mele dzi vi o. Woɖe agbe, woɖe atike no kaka glo. Ye papa va fiɔ be wone wɔ kroba. Kroba gɔme ɖe hã ebe nyɔnua ne dze klo ɖe abatsi dzi. Ye ŋutsu wɔ adɔn gbɔ to megbe dome. Menye afɔdzi de ƒo o. Kpɔdɔdɔ mewɔ ko afu koe va gle. Ye me va yi papa gbɔ be papa nu ya fia mía ɖeviwo ɖe tsɔ ŋuti. Ye wo gbɔgblɔ be mi kpɔ alẽ, egbɔ̃, avu, tsi ko kpɔ ame be ao. Ebe ga ɖo va dzɔna ɖe vidzidɔ me direct. Nyateƒe megblɔ va ge ɖe pastor dɔ ya me. Ye mefia srɔ̃tɔ gbogbo ɖewo ko mele fɔfu oa. Ɔ ame wuiatɔ̃ fɔfu wo wofɔfu keke. Gake megbɔna. Mi mekɔnɛ ɖo na aɖaŋu na amewo be enye nu be woave nɔ wɔ. Gake ŋutsu ɖe me mesiame kple va lɔe lo. Míawo le mía míaƒe Kristo dzixɔse mea, kaflataflatse ŋutsu nabe yeadɔ srɔ̃a gbɔ le afɔdzideƒea enye nu nyɔŋu eɖiƒo nu. Ŋutsu nabe yeadɔ ŋutsu gbɔ enye nu nyɔŋu. Nyɔnu nabe yeadɔ nyɔnu gbɔ nyɔŋu. Gake ne mia ŋutɔ mi kple srɔ̃a elabe ele míaƒe Biblia me. 1 Corinthiens 7 verset 3 kple 4. Ebe nu si ke nyo ne ŋutsu be wòawɔ ne srɔ̃ nyɔnu la, nenema ke nyɔnu hã newɔe ne ŋutsua nenema. Nu yi ke nèdi be mawɔ ne yeawo hã wɔ ne nenema. Esime ɖe fia, teƒewo li fũ vɔa mahe o. Ta le ye hã be religion mea, Ŋgbodo ne elãwo kudo elãwo ye la. Elãwo te ma. Vɔ míawo le Yesu Kristo dzixɔse mea, míawo hã akpa aɖewo míxɔe se be ne nu ti kɔ ne ɖiɖi te ŋunye, ye srɔ̃nye ŋutɔ lɔ̃ be yeadze klo ɖe aba dzi, manɔ tsitre ko mawɔe ɖo ɖa faa. Mame sia ame megbɔna la, megbɔna la, megbɔna la. Meye ame ɖe sia ɖe be vidzidɔ ele mɔ ŋu. Ŋutsu ɖewo hã tɔ dzidzi abe sɔ ene. Ame ɖewo tɔ hã le kpui ɖe abe efetri ta ko ene. Wo la te wɔe. Vɔ nyee ame dze magblɔ be ame evee ɖo la gblɔe ase gɔme loo. Eye ŋtsa le gblɔ ɛ bena ɖe nɔnɔme ke dzroa mea, ela nyi ƒoƒose. Ɖewo mehiã ŋusua nye, vɔa nyɔnua ya menye o. Ne fiɛ, ne ŋusua ye o nyɔnua ye nye, ye ŋusua ya menye oa, ŋusua, ne ne nyɔnua le gblɔe nɛa, ŋgba kpɔe bena ɖe ke srɔ̃a le gblɔe nɛ bena ɖe yewoawɔ leke yewoawɔ lekea ɖe egblẽ ye o. Wòle se gɔmea? Nɔnɔme ɖe kpekpe ke dzroa amea be woawɔa ɖe. Vɔ le Islama mia te wɔ ŋgbedomea? Ŋgbedomea mu li o la ye megbee nɔ o la bena ɖe elãwo be gbɔdɔdɔe wa. Ŋka dzi ga yɔ lãwo la? Ao la. Ne avu le ɖa do ame nɔ ame gbɔ ɖe, ne avu le ɖa do ame nɔ gbɔ ɖe. Elã. Apostolo. Ame kawoe contrôler nu? Apostolo. Contrôler nu si gbele ko. Ana be. Ame kawoe contrôler nuwo? Apostolo. Ele Biblia be ɖe. Yakob be kpɔ elãwo le tsi nu. Apostolo. Apostolo. Eya Meɖe asi- ewɔ tsi enuwo da ɖi. Meɖe asi- Tsi ɖeka la, eyi lãwo dza dzi via, wodzi lã kɔtɛkɔtɛ. Esrɔ̃ le fi ma. Nanewo lia, ne mi va scientific, ne mi va nufiaga, nyemate gblɔ nye be religion ɖeɖe o. Ke mle ƒo nu ƒoa, nye kpɔ to asie dzi bena ɖe mía gbɔa, mi mewɔna ŋgbodomu. Enu yi Ne wòle aɖo ŋkuvia, ne maƒo nu ƒoa, ƒona ƒoa, ɖo nu ya. Enu yi Yesu gblɔ megbe dome kaka ke gblɔ mi le ɖe, gblɔa. megbe dome gblɔ mi le, eye damina mele se o, eye damina gbɔ mele se oa, ye nye be afɔdzideƒe. Ao. Ɛhɛn, damina hã mele asi da ɖe dzi o, o hã mele asi da ɖe dzi o, vɔa ele gblɔ megbe dome ya va dze koloa. Ɛhɛn. Ya gblɔ mi le ɖe, damina se nya Ese me. Asi Damina nya se se mi me. he nya Enya ke ke mia. nya mle gblɔ nɛ ya ɖe. Ne nyɔnu la tɔ te la nɔ gozo me. Ŋutsu la to edzi so ŋgbodome nɛa. Nu nyo. Wòle se Menye gɔmea? afɔdzideƒe gblɔm wole o. Wòle se gɔmea? Ame ɖewo lia, ɖekadze o, amegãwo, papa ɖewo tsã lia, ne nyɔnua ŋbɔbɔ le ŋgbodome be to ŋgbodomea, o, seselelãme ke le dza nɔ funu. Ta ne dzo dzɔna dzi na vɔa me nyɔnu enye nyɔnu be nyemate wɔ. Seselelãme mate va funu o ɖe. Ne gbɔna ƒe do. Magblɔ be ɖe. Ɛɛ, le enu yiwo keke mea, si be le kpɔɖeŋu me fifia mi be ne ame ɖe nyɔnu ɖe ele ɖo asi anyi, nusua malɔ̃ ayi egbɔ ku ɖe ebe sese ŋutia, ebe nusese ŋutia, ela te nɔ nenea le mɔslemtɔwo tsɔ gbɔ bena le woabe nusesea mu ɖe mɔ nɔ le egoa mo. Menye mɔslemtɔ ɖe be nya gblɔ o lo. Bon, Nye le gblɔ be ne fifia- nyɔnu ɖewo be enye fifia vidzidɔ be. egasɔ science sɔ kpe bena ame ɖewo le woabe vidzidɔ le Très bien. mɔnu. Donc elabena le míagblɔ be le enumekuku be ame dzɔdzɔme be nuwɔwa, nyɔnu ɖe ke etɔa le funua, mu nyo bena woawɔe o. Ne mi neno ela do ŋpo na be vidzidɔ. Tutugba ŋutɔ tsã ela te do nuƒo na be ela da abi ebe vidzidɔ ŋuti faa. Ewɔ ya etrɔ zu magblɔ be woyi kɔndzi, wodzidze kpɔ, wokpɔ alo ye ŋutɔ sena le ebe lãme be leke si be aleke mi gblɔe fia bena amewo ŋutɔa nu yi nyo na woa wola te nɔ wɔe. Ba ne va nyi sese tsã, ok sesea tsã dena se na ame si be aleke mi gblɔe fia bena subɔsubɔ mía tɔgbe be subɔsubɔ la te de se na amea. Ɖeko nye nya ne le mɔsilem ta nyoa sedede wa le ne sededea lea amea be awɔ ɖe yewo be religion be sedede dzia ela te ŋu wɔe nenea si aleke ye trɔ̃subɔla tsã la te ŋu wɔe nene. Yo, ƒodo. Donc, Le nya me ɖe asi nam. Toɖola veviedolawo, egbɔ dɔ na mi. Egamea ele mi. Ke nyi tsɔ bla ɖe agbea, mía agayi dzi. Medo gbe na míaƒe faniwo katã le aƒlawo mea, mía edo gbe na ŋɔtse fiagã. Mi edo gbe na mi to dziwo, do gbe na eʋefiawo katã le Togo tso ƒuta kaka va kɔ ɖe eʋe mea. Mi edo gbe na mi. Mi tsɔ yewo ɖe agbe ne Mawu lɔ̃ miage ɖe ɣleti yeye me. Ke enyati ma dzi míakɔ da ɖe mia gbɔ nye be xɔlɔ̃ dze matekpɔa aʋli ye. Xɔlɔ̃ dze matekpɔa aʋli ye. Ɣleti enyia katã mea, mía ade ŋugble tso xɔlɔ̃dzedze ŋuti. Meka nye xɔlɔ̃? Xɔlɔ̃ ka menye? Me mía di me di Gatso nya ne mi wɔ lo. Eo. Nya de ba mi ɖo la wɔ. Menye be nya wònye míagblɔ plateau gake nye be gbe sia gbe be agbenɔnɔ mea míanɔ gbe dze dzi be xɔlɔ̃ dze matekpɔa aʋli ye. Xɔlɔ̃ ka tɔgbi menye kple xɔlɔ̃ ka madze hã. Ke nyitsɔ wla ɖe gbea míagayi nya ya ke dzi loo. Eza nyɔ nye dotɔ ɖe sia ɖe loo. Bye bye.